Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Во името Господне благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене. Мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля, няма да се уплаша от десетки хиляди люди, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, в яростта си не ме изобличавай, Господи, Боже на моето спасение. Денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастие и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб, станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях. Затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се умори от тъга, цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо, нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето Си от мене. Аз съм нещастен и от младини се топя, нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха. Всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото Си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 О изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Людие, предиграйте руками, плещуще верно, и любовию соберитеся, днесь радующеся и светло восклицающе вси веселием: Божия бо мати имат, от земли к вышним преидти славно, юже песенми присно яко Богородицу славим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пророка Твоего Михея память, Господи, празднующе, тем Тя молим, спаси души наша, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благоутробия сущий источник, милости сподоби нас, Богородице, призри на люди согрешайши вшия, яви яко присно силу Твою на Тя уповающе. Радуйся, вопием Ти, якоже иногда Гавриил, безплодных Архистратиг. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Ширшая, ширшая небес, явившися на земли, рождшая плотию всех Содетеля, ныне во самая небеса от земли преставляется, праведных убо души смотряюще Тя, ангельстии же лицезряще, яко Царице хвалу достойну всега Тебе приносят, темже молящи не престай о воспевающих Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ангел множества славословят Тя, и человеческий род предпразднественная воспевает Ти, яко представилася еси от земли к рождшемуся из Тебе. Богородице чистая и молящися прилежно избавитися от бед, верою совершающим Твое Дево представление. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презрешь стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Во славней памяти Твоей вселенная невещественным духом испещрена, умно с веселием зовет Тебе: радуйся, Дево християн похвало. Иже на облацех светло от всех конец собрави своя божественныя апостоли, к телу Твоему чистая показатыя всем, Богородицо, и страшен чертог преукрашен, Бог и Син Твой быв, взем душу Твою на руку пречистую положил есть в рай, тамо бо животное есть древо. От негоже ядше мертвени безсмертие обретоша Тобою, темже и вопием Тебе: радуйся, Дево християн похвало. В 14-тия день пред празднеството на празник Успение Богородично празнуваме паметта на свети пророк Михей. По неговите молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Музыкийским органом согласующим и людем бесчисленным покланяющимся образу в Деире, три отроци не повинувшеся Господа воспеваху и славословяху во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслия сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воистину, Богородицо, Тя исповедуем, спасени Тобою, Дево чистая, со бесплодными ники Тя величающе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангели пастыри пояху Рождество Твое перве, и ныне ангельстии чини, и апостольский лик, и всяк язык, де воспение Твое поют. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Твоего честнаго воспения память пресветлую торжествующе, любовию воспеваем, Богородице, Ты же, яко Мати пречистая, к Сыну отходящей, славе Твоей и Господу, и христианех моли верою Тя воспевающих. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сын и Святия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти, заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины. Боже Отче, Вседържителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе, Святий Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху Си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во век и во век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и исцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Небо звездами украсив и яко Бог, и Твоими ангели всю землю просветив и. Содеятелю всех поющия Тя спасаяй. Красоте девства Твоего и пресветлой чистоте Твоей, Гавриилу дивимся, вопияще Ти, Богородице, кою Ти похвалу принесу достойную, чтоже возыменую Тя, недоумеваю и ужасаюся, темже, яко повелен бых, вопию Ти: радуйся, благодатная. Глаголом божественнаго Гавриила последующе: радуйся, тебе зовем, чистая. Ти убо пресветая и Мати Господня, к сему представившися, поминаю воспевающих Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Раб ныне прихожду к Тебе, Матери всех Бога и всяких избавитися напастей моляся, но, о Богородительнице, царствующи с Сыном Твоим, христианский род сохраняя, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите вси конци земли, честное преставление Богоматере восхвалим, в роце бо Сына душу непорочную положи, темже святым успением ея мир оживотворився, во псалмех и пениих и песнех духовных со бесплотными апостоли празднует светло. Благое да славим, Господи да воспяваме, Твоето име, Всевышний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим, И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Людие, преиграйте роками, пляшуще верно, и любовию соберитеся, днесь радующеся и светло восклицающе вси веселием: Божия бо Мать имат от земных к вышним преити славно, юже песами присно яко Богородицу славим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пророка Твоего Михея память, Господи, празднующе, Тем Тя молим, спаси души нашия, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мати святая неизреченнаго света, ангельскими Тя песнями почитающе, благочестно величаем. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помолимся. Господи, помилуй. Мира и спасения душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Всеми с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в дом Господу помолимся. Господи, помилуй. Митрополите Несторие, Патриарсе Болгарскем, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. Благочестиве православне болгарскем народе и христолюбиве воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. Всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. И о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянув, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небесе поющия Ти, Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небесе поющия Ти, Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небесе поющия Ти, Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, и изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Святая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Во Царствии Твоем, во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени, блажени нищи духом, яко тех есть Царство Небесное. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ны, Сыне Божий, во святых небеси поющия Ти, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Людие, предиграйте, роками пляшуще верно, и любовию соберитеся, днесь радующеся и светло восклицающе вси веселием: Божия бо Мати имат от земных ко вышним прейти славно, юже песанми присно яко Богородицу славим. Пустынное. Пророка Твоего Михея память, Господи, празднующе, Темь Тя молим, спаси души наша. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши и во след Христа Жениха Твоего усердно потекши, и того благого во юности Твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями огние страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящий Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Предстательство християн непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почти вся на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй. Свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, глас четвертый. Ты правишь ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък. Благославяй, душo моя, Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик. Из второто послание на светия апостол Павла до Коринтяни чтение. Братя, моята радост е радост и за всинца ви. От голяма скръб и притеснено сърце ви писах с много сълзи, не за да ви огорча, а за да познаете преголямата любов, която имам към вас. Ако ли пък някой ме е огорчил, то не мене е огорчил, а донейде, да не кажа много, всинца ви е огорчил. Доста е за такъв това наказание от мнозинството. Така че за вас е по-добре да му простите и да го утешите, за да не пропадне той от преголяма скръб. Затова моля ви да покажете към него любов, защото с тая цел ви писах, за да узная на опит дали всичко сте послушни. А комуто вие прощавате за нещо, нему и аз прощавам, понеже и аз, ако съм простил някому нещо, простил съм за вас от лице Христово, за да не вземе сатаната преднина над нас, защото не са ни неизвестни неговите замисли. Като дойдох в Троада да проповядвам Христовото Евангелие, и врата ми бяха отворени в име Господне, духът ми нямаше покой, понеже не намерих там моя брат Тита, а като се простих с тях, заминах за Македония. Но да благодарим Богу, който всякога ни дава да тържествуваме в Христа и който навред чрез нас проявява благоуханието, по което познаваме самия Него, защото ние сме Христово благоухание пред Бога за онези, които се спасяват, и за онези, които гинат. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нека благоговейно да изслушаме четенето на Светото Евангелие. Мир на всички ви. И духови твоему. Ще прочета от Евангелието според светият евангелист Матей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ на юдеите, които бяха дошли при Него: Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето затваряте Царството Небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето изпояждате домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молите. Затова ще получите по-голямо осъждане. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето обикаляте море и суша, за да добиете един последовател. И кога сполучите това, правите го син на геената дваж по-достоен от вас. Горко вам, водачи слепи, които казвате: „Ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се.“ Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, златото или храмът, който освещава златото? Също казвате: „Ако някой се закълне в жертвеника, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се.“ Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, дарът или жертвеникът, който освещава дара? И тъй, който се закълне в жертвеника, кълне се в него и във всичко, що е върху него. И който се закълне в храма, кълне се в него и в оногова, който го обитава. И който се закълне в небето, кълне се в Божия престол и оногова, който седи на него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Яко державою Твоею всегда храними, Тебе славу возсилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже Припевающе: Всякое ныне житейское отложив, попечение. Святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийского и патриарха Офринского, весь священнический и монашеский чин да помянет Господь Бог во Царствии Своем. Всегда ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочившего Господа царя нашего императора Александра Михайловича и всех воинов, павших на поле брани за веру и свободу Отечества нашего, да помянет Господь Бог во Царствии Своем. Всегда ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочивших экзархов Офринских Максима, Иосифа, Стефана и патриархов Офринских Кирилла и Максима, да помянет Господь Бог во Царствии Своем. Всегда ныне и присно и во веки веков. Диторов, приможников, богоукрасителей, дарителей святаго храма сего, всех зде поющих, страдающих и служащих днесь вас, и всех благочестивых и православных христиан, празднующих праздник сей, да помянет Господь Бог во Царствии Своем. Всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко да Царя да Царя всех подымем ангельскими невидима дари носима, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Свята, мирна и безгрешна, подай, Господи. Наставника, Хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Оставление грехов и прегрешений наших у Господа. Подай, Господи. Душам нашим и мира мирови у Господа. Подай, Господи. Покаяние скончати у Господа просим. Подай, Господи. Мирна и добра ответа на Страшном судищи Христове. Подай, Господи. Благословенную славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Сына Твоего, благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Духови Твоему. Поздравим друг друга единомыслием исповеми. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Всички заедно да кажем: Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небе и земя, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, равно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите. Живот. Амин. Станем со страхом вонмем. Святое возложение мирем приносити. Милость мира жертву хваления. Нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Имаме ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице и неразделней. Песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Примите и ядите, сие есть Тело Мое, иже за многих во оставление грехов. Аминь. Сие есть Кровь Моя Нового Завета, яже за вас и за многих изливаемая во оставление грехов. Аминь. Аминь. Тебе приносящу всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим и молим Ти ся, Боже, Боже наш. Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычицы нашей Богородицы и Приснодеве Марии. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Помяни, Господи, святейших отцов наших, Неофита, митрополита Софийского и патриарха Болгарского, и Божия даруй святым Твоим Церковь в мире цела, честная, здравая, благоденствующая, право правеща, свободна Твоея истине. И всех, и вся. Сердцем славити и воспевати пречестное и великолепое имя Твое, о Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прости, великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, со всеми вами. И с духом твоим. С дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати. Заедно всички. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Тебе, Господи. Благодатию и щедротою и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, Господи, благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Вонмем, Святая Святым. Един Свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В пряждането си запази девството, в успението не остави, Света Богородице, премина в живота, Ти, която си майка на живота, и с Твоите молитви избавяш от смърт душите ни. В раждането си запази девството, в успението не остави, Света Богородице, премина в живота, Ти, която си майка на живота, и с Твоите молитви избавяш от смърт душите ни. Благословенна Ты в женах, и благословен Блажимтя, Богородице Дево, и славим Тя первеподобу, град непоколебим, стену необоримую, твердую предстательницу и спасение душ наших. Достойность, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем и соименуем имену чреве и родися Еммануила, Бога же и человека, востав имя Ему, егоже величающе Дево, Со страхом Бога, верой и любовью приступите. Благословите ли во имя Господне, Господь явился нам, Дево Христово, приидем. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения. Спаси, Боже, люди Твоя, яко исповедание Твое. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, Неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правды Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых тайн. Господи, помилуй. Помилуй. Тебе, Господи. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О имени Господни, Господи, помилуй. Аминь. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Господи, помилуй. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой, возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Конец и Богу слава. 18 часа, 17 часа, 17 часа последно.